Ntar gue ceritain. Lagian Beno juga lagi ada kerjaan kampus nih, Mi. Sama Reja sama Caca. Apa kamu bilang nggak bisa, nggak bisa? Hah? Lagi pula urusan Mami itu di Bali, Beno. Dan itu juga cuma setengah hari. Hah? Kalau Mami mau pulang, kalau Mami mau pergi kemana-mana ya. Kenapa kamu yang jadi ngatur-ngatur? Sejak kapan kamu jadi begitu? Hah? Hah? Dengar ya, Beno. Mami ini kangen sama Caca. Mami mau kasih oleh-oleh buat Caca. Oke? Bye. Coba deh, serius. Pret, pret, pupret, pret. Nggak bisa kayak gitu, harus semangat. Harus semangat ya. Serius ya, ayo aja. Pret, kupret, kupret, pret. Tuh, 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 tuh. Tuh, lihat tuh di situ ada apaan tuh. Itu Jo yang nyuri lukisan tuh Jo. Hah? Yaudah awas, awas. Mendingan lu giniin gue ngilang apa gue naik motor lu ngilang? Mendingan gue gini, gue ngilang. Nah, yaudah. Yaudah, lu bangun dulu, gue mau ngejar, gue mau ngejar. Oke, terserah lo. Ini panggung sandiwara lu kawan. Silakan, silakan. Panggung sandiwara. Kayak lagu ya. Udah jauh belum sih? Ayo dong, cepet dong. Iya, bentar, bentar, bentar. Go! Asik! Kenapa sih nih? Aduh, masa mogok sih lo lagi ngejar orang begini. Ah. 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 Mau gue apain nih motor nih kalau begini nih? Masih gue dorong sampai rumah Beno. Lu bisa duduk nggak? Cie, pegangan tangan. Itu tangan ada lemnya. Lu mau nyebrang, ha? Cie. Ih, lepasin, lepasin, lepasin. Lu yang pegang, Ca. Oh. Ah, Beno. Oh, siapa ini? Pakai kaget lagi. Iya, lu siapa lu? Oh gitu. Lu masuk rumah gua, nggak pakai salam langsung nyelonong. Lu mau gua teriakin maling lu? Wah, jadi lu nggak kenal gua. Lu mau hidup susah? Nggak gua kasih uang jajan. Lu Reja kalau Reja. udah kayak gitu Iya, bener-bener, ngancemnya. mama, mama, Jaja. Tugas gua kali ini dari Jojo. Ada perempuan namanya Asri. Taman Sejahtera Indah maksud lu? Lu kira taman di belakang sini? Oh, itu slogan, sorry. Terus lanjut. Asri itu dituduh sama majikannya, Cak. Ben. Dia dituduh dia itu nyuri lukisan majikannya. Padahal bukan dia yang ngambil. Nah, tugas gue harus bikin namanya Asri ini kembali bagus di mata majikannya. Dan gue harus cari siapa yang nyuri lukisan itu sebenarnya, Ben. Nah, ini nih yang harus dibantuin nih. Terus Iyalah. caranya gimana? Caranya gimana? Gini, gue kan sekarang jadi guru. Hah? Lu jadi guru? Hah? Beno percaya guru. Guru apa? Gue jadi guru, guru SD. Ya pokoknya nanti Ben, Cak, gantiin gue dulu sementara jadi guru SD. Hah? Gua sama Caca jadi guru? Iya. Ben kan gampang, Ben. Paham, gua mah gampang. 4 kali 4. 16, sempat nggak sempat harap dibalas. Lu kata pantun, Cak. Lu yakin dia jadi guru? Ih, Reja tuh tahu cita-citanya Caca dari dulu kan. Mau jadi guru, iya kan? Makanya langsung nyuruh kita, Beno. Yaudah gini deh, Ya. Beno sama Caca nanti ikut ke sekolah biar nanti Reza ngomong. Reza izinin sama kepala sekolah. Jadi beres. Too easy, man. Beno. Ini handphone Caca ya? Sama siapa sih yang bunyi? Handphone lu. Beno kali, suaranya beda. Nih lu dudukin handphone lu. Halo Mami. Beno, besok Mami mau ke rumah, ya? Mi, Mami kan kemarin lusa. Abis dari rumah. Ke sini. Ngapain mau ke sini lagi, Mami? Mi, bukannya Mami itu ada urusannya di Jawa Tengah, iya nggak sih? Kedengeran. Ntar gue ceritain. Lagian, Beno juga lagi ada kerjaan kampus nih, Mi. Sama Reja sama Caca. Apa kamu bilang nggak bisa? Hah? Lagi pula urusan Mami itu di Bali, Beno. Dan itu juga cuma setengah hari. Hah? Kalau Mami mau pulang, atau Mami mau pergi kemana-mana ya. Kenapa kamu yang jadi ngatur-ngatur? Sejak kapan kamu jadi begitu? Hah? Hah? Dengar ya, Beno. Mami ini kangen sama Caca. Mami mau kasih oleh-oleh buat Caca. Oke? Bye. Mami, Matiin, Ben. Mami. Waduh, ini gawat nih. Mami mau ngomong sama Caca, nanyain Caca. Udah. Mendingan sekarang, nih kita harus selesaiin misi gua sebelum Mami pulang ke sini. Oke? Oke. Roma sandwich baru? Rasa krim kacang. Bagas. Eh, Gas. Ah, mau lari kemana lu? Lu bolos ya? Enggak, Pak. Ini saya mau ke sekolah, Pak. Ini udah jam 10, kesiangan lu sekolah apaan? Bolos lu. Saya kesiangan, Pak. Gua udah tahu kan gua pernah bandel kayak lu. Lu sekolah harus rajin, jadi gak gampang dibohongin orang. Iya, Pak. Bagas janji. Bagas nggak bakal bolos lagi. Nah, gitu. Oh, tapi jangan bilangin orang tua Bagas ya. Siap. Daripada lu bolos nggak jelas, mending lu ikut gua gimana? Kemana? Mau ikut nggak? Ke tempat yang kemarin. Wah, boleh. Ayo. Kebetulan lu. Yaudah yuk. Anak-anak, hari ini Pak Fuad berhalangan hadir karena ada keperluan. Jadi akan ada guru pengganti, yaitu Bu Caca dan Pak Beno. Hai semuanya. Aku Ibu Guru Caca. Nama panjangnya Ibu Guru Raden Ayu Natasha Sudiro Husodo Diningrat. Panjang banget tuh namanya. Panjang. Perkenalkan semuanya murid-murid saya. Perkenalkan saya guru tercinta namanya Pak Beno Adi Sancaka. Tapi kalian semuanya bisa memanggil dengan Pak Ben. Mengerti? Yang paling belakang mengerti, semuanya digoyang. Kok digoyang sih? Emang lagi dangdutan? Ya udah, anak-anak, kalian belajar yang baik ya. Kalian tetap hormat dengan Bu Caca dan Pak Beno. Bu Caca, Pak Beno, saya pamit dulu. Terima kasih, Pak. Terima kasih, Pak. Cita-cita Caca tercapai. Baik anak-anak, sekarang pelajaran pertama adalah matematika. Pak Beno ini paling jago ngajarin matematika. Silakan Pak Beno. Ibu Caca bisa saja. Kalian semuanya siap matematika? Yang mendasar dulu ya. Pak Beno menyuruh Bu Caca membeli bakso 2 dan dia 1. Berarti berapa Bu Caca bakso yang harus dibeli? Bu Caca? 2. Bercanda. Pak Beno membeli bakso 2 dan menyuruh Bu Caca juga beli juga 1. Jadi baksonya berapa? 2. Cak, kita anak kuliahan ya. Jadi jangan agak. Sekali lagi ya, saya mau coba. Nama kamu siapa? Isika. Oke, Isika. Pak Beno menyuruh beli bakso 2. Dan buat kamu 1. Berarti berapa bakso yang harus kamu beli? Jawab. 3. Nice. Ini 3. Cak, lu jangan bikin gua malu ya. Sekali lagi gua tanya. Gua nyuruh lu beli bakso 2, lu 1. Berarti berapa bakso yang harus lu beli? 2. 2 sih. Caca maunya mie ayam, bakso. Salah. Makanya tanya dulu Caca mau belinya apa. Nebak aja. Siapa yang beliin gua? Tapi Caca maunya mie ayam atau soto ayam. Milih lagi dong. Ya. Neng dong. Tunggu dah. Sebentar. Hah? Ada apa ya, Mas? Ada yang bisa saya bantu? Oh, sebenarnya saya perlu sama Pak Harto. Pak Harto?